Tere õhtust! On neljapäev, 23. detsember. Jõululaupäevani on jäänud veel vaid mõned tunnid. Praegu aga vaatame üle tänased Tallinna uudised. Mupo otsustas jõulukingiga rõõmustada head koostööpartnerid Tallinna Kiirabi. Jõulude ajal sõidavad Tallinnas jõulutram, jõulubuss ja jõulutroll. Kui kõik on okei, siis laps saab ka endale mingisuguse magusa konfekki. Kuidas veedavad jõule siin elavad välismaalased? Munitsipaalpolitseiameti meeskond otsustas annetuste eest teha sel aastal kingituse Tallinna Kiirabi töötajatele. Kingitud ese peaks leevendama üht kiirabi tööga kaasnevat probleemi. Alates tänasest algab Tallinna Kiirabi töötajate jaoks tööpäev, niimoodi, massaažitoolis. Selle uhke rekreatsioonivahendi kinkis kiirabi töötajatele jõuludeks Tallinna Munitsipaalpolitseiameti meeskond. Kingi valik ei olnud sugugi juhuslik. Nimelt kiirabi töötajate seas on ühed levinumad tööga kaasnevad mured, seljavalud ja lihaspinged. Kuna me tõesti ju hospitaliseerime väga raskes seisundis patsiente ja neid tuleb väga kiiresti transportida korrusmaja treppidest alla, ja neid tuleb tõsta ja liigutada ja paraku aeg-ajalt ka esineb siis selliseid ületõstmisest tingitud vigastusi. Esimesena lõõgastus massaažitoolil ööpäevase vahetuse keskel väikese pausi teinud brigaadijuht. Kuna valved on üldiselt 24 tunni pikkused, töö on väga füüsiline, väsitav, koormav seljale jalgadele, et siis selline massaažitool on üldiselt väga lõõgastav. Varasemalt on munitsipaalpolitsei annetust abil toetanud näiteks loomade varjupaika või vähihaigeid. Sel aastal jäid mupu ametnikel silma just kriisi suurenenud töökoormuse ja stressi tingimustes igapäevaselt elusid päästvad kiirabitöötajad. Kui tuua kohvi, ube või šokolaadi, siis see on ilmselt teatud kollektiivile ja või teatud inimestele ja teatud aja hetkeks ainult, aga see tool on ikkagi, ma loodan, et aastateks, sest see on tõesti selline korralik. Olgu mainitud, et kiirabi töötajate 24 tundi kestva vahetuse jooksul väljasõitude vahel on pausideks kokku 3 tundi aega. Nüüd saavad meedikud selle aja sees ka lihaspingeid maandada ja samal ajal silma looja lasta. Jõuluvana jõuab igale poole. Homme üle homme võib teda näha ka trammi ja bussi roolis. Juba homme hakkavad Tallinnas ringi sõitma jõulutram, jõulubuss ja jõulutroll. Nende roolis on ei keegi muu kui jõuluvana ise, kellel on loomulikult varuks ka üllatusi. Alati küsime, et kuidas käitumisega oli sel aastal ja kui kõik on okei, siis laps saab ka endale mingisuguse magusa konfekki. Jõulumeeleolu loov ühistransport on Tallinnas pikk traditsioon ja linlased on selle väga hästi vastu võtnud. See on hästi positiivne olnud, et eriti me oleme ka täheldanud ka seda, et sellel päeval paljud jätavadki autoga sõitmata ja tulevadki perega sõitma nii-öelda jõulu siis trolli, trammi või bussiga, et saada sellist vahvat jõuluelamust. Jõulutram, buss ja troll sõidavad 24. ja 25. detsembril. Nende marsruudid ja kellaajad leiab tlt.ee veebilehelt. Jõulude ajal 24. 26. detsembrini töötab Tallinna ühistransport pühapäevaste sõiduplaanide alusel. Ja õnnelikumad saavad oma sõidud tehtud ka jõulubussi, jõulutrolli või jõulutrammiga. Ees ootavad aasta kauneimad pühad. Kiirabitöötajatele on see aga just kõige töisem periood. Erakorraline arstiabi on kõigi abivajajatele tagatud ka pühad ajal. Pühad ajal, mil perearstiabi ei ole kättesaadav, helistatakse perearsti nõuandeliinile keskmiselt 2 korda rohkem kui tavapäraselt. Tervisemured, mida neil päevil meedikudele telefonitsi kurdetakse, on tingitud peamiselt ülesöömisest või alkoholi liigtarbimisest. Samuti ka toidumürgitused, et kindlasti tuleks jälgida, et kui pidulauas on näiteks marineeritud seened, mis ei ole võib-olla teie enda tehtud või on kuskil kingituseks toodud, et siis võib juhtuda, et seal võib olla ka kogemata sattunud mürgiseeni. Kui tekib kahtlus, et välja löönud tervisemure võib osutuda eluohtlikuks, siis mida teha, kuhu pöörduda? Kas kutsuda kohe kiirabi, helistada enne nõuandeliinile või pöörduda EMO-sse? Kui ikkagi näed, et kaasinimene on viga saanud või keegi abi palub, siis kindlasti tuleks sellest ka 112-le teada anda ja küllab siis juba koha peal professionaalid selgitavad. Kui jutt nüüd käib kodus olevatest inimestest, kellel on siis üks või teine tervise häda, kas palavik lapsel tõusnud või mingisugune seede küsimus, et siis tõesti mõistlikum on sellel pühade perioodil enne konsulteerida perearstiga või perearsti nõuande telefoniga ja siis koos otsustada, kas on erakorraline haiglaravi vajalik või mitte.
Kuni 12-aastastele ägedate haigussümptomidega lastele saab ka pühade ajal Tallinnas kutsuda koduarstibrigaadi. Siiski pühade ajal töötab koduarstibrigaad vaid päevasel ajal. Päevasel ajal töötab pühade ajal ka Tallinna hambakliinik. Ööpäevaringselt on Tallinnas avatud 3 haigla erakorralise meditsiini osakonnad, kiirabi ja perearsti nõuandeliin. Samuti 24 tundi on avatud valveapteegid kesklinnas Tõnismäel ja Lasnamäel Vikerlase tänaval. Eilse valitsuse otsuse järgi on lühendatud tõhustusdoosi intervalle. See tähendab, et Pfizeri, Moderna või AstraZeneca puhul saab uue doosi teha pärast 3 kuud, Janseni puhul pärast 2 kuud. Kes soovib täiendava kaitse kätte saada enne uut aastat endale sobival ajal, siis teadke, et 8 Tallinna koroonaennetuspunktis saab vaktsiini kätte kohale tulles eelbroneeringuta. 23. detsembril on kõik 8 vaktsineerimispunkti avatud. Jõulupühadel 24.–26. detsembrini on punktid suletud. Teisel jõulupühal 26. detsembril on avatud Vabaduse väljaku vaktsineerimiskeskus. Peale jõulupühi töötavad kõik 8 vaktsineerimispunkti tavapärastel aegadel. Vana aasta õhtul on kõik 8 punkti avatud kuni kella 19. Jõulud on tavapäraselt kodune püha, mida veedetakse võimaluse korral pereringis. Kuidas aga tähistada jõule Tallinnas elavad välismaalased? Kuidas tähistavad jõule Tallinnas elavad välismaalased ja kas nad siin ka tõelist jõulutunnet leiavad? First of all, when it started snowing, I was so happy. I was like, yes, I'm gonna have a white Christmas and I haven't really experienced that before. And then I bought my tree for the first time in my life. I'd never bought a tree before. I'd never decorated my own tree and I bought a real tree. I just wanted to have the whole experience. Soulis on professionaalne teleajakirjanik Haanast, kes sattus Eestisse rahvusvahelise magistriõppe programmi raames. Jõulud on tema jaoks üks olulisim püha. Well, for me it's friends, family, food, music and church. That's it. And that's how I've always celebrated Christmas from back home in Ghana as well. Kasastanist pärit Aijas õpib Tallinna Tehnikaülikooli 3. kursusel ja tema jaoks on need juba 3. jõulud Tallinnas. We'll probably have a small gathering, we'll give each other presents, you know, when in general when we talk about international students, we talk about young people whose families are thousands of kilometers away, right? So it's very important to find a sort of a family replacement here and make sure that you are not alone. Aijase kursuse kaaslane Bangladeshi päritolu Pushra tõdeb, et tema parimad sõbrad on jõuluvaheajaks Eestist ära sõitnud. So I will probably be there by myself, but that's okay because I have to also study for my semester finals, but I have made some plans for Christmas. I definitely want to go visit the Christmas bazaar in Old Town. It is just beautiful. And then, yeah, just I plan to cook at home and also maybe watch some Christmas films. I think simple, but I would enjoy that the best. Estonia rahvuspalleti kunstilise juhi assistent Jared Matthews on pärit Houstonist. Tema jaoks on jõuluaeg Tallinnas tõeline võlumaa, millega juba eelmisel aastal tutvust tegi. We had a traditional Estonian meal. We had the blood sausage, the cabbage, the cranberry, and it was fantastic. And then we took a walk around Old Town to see the Christmas market and the tree and It's quite beautiful. It's very beautiful being here during the Christmas time. Meie loo peategelastele asendavad jõulude ajal perekonda, head sõbrad ja imeline jõulutunne, millest Tallinnas, eriti vanalinnas, igal sammul osa saab. Homme jõululaupäeval kell 12 kuulutab Tallinna linnapea Raegu Jaknalt välja jõulurahu. Mida see jõulurahu meile tähendab ja kas me seda ka hinnata ning hoida oskame? Seda küsisime Tallinna praost Jaan Tamsalult. Kui tänapäeval lastelt küsida, kelle sünnipäev on jõuludel, siis ei ole imeks pandav, kui vastuseks on jõuluvana. Kiriku olulisus jõulupühade ajal on vähenemas iga põlvkonnaga ning tihti ununeb inimestel ka seda aega nautida. Seda, mis peaks olema vaikne ja südamlik aeg. Heaolu ühiskonnas, kus paljudel on kõik olemas, kus lastel ei oska enam mitte midagi osta, sest nad ei tunne enam mitte millestki rõõmu. Ma räägin paljudest lastest, mitte kõigist lastest. Mõned ohkavad ja rohkavad kergendatult, kui see mõõdes. Ja teised oskavad jõuludest rõõmu leida. Need teised, kes teavad, mis on jõulude tegelik tähendus ja kes oskavad vaadata sinna vetlema linna.
Ehk on neil, kes kirikut enda jaoks oluliseks ei pea, siiski midagi õppida neilt, kes jõulude ajal Jeesus Kristuse sündi tähistavad. Jõulukuul on oluline leida aega, korrastada suhteid, andestada ja andeks paluda ning öelda head ka teistele. Nii saab ka ise puhast rõõmu tunda. Adventi aeg võiks olla selline mõtlik aeg ja jõulud võiksid olla õnnelik aeg. Kuidas see üks imeilus jõululaul on, seal on sõnad, anna andeks leppi ära, siis su süda särab ka. Et kui on mingi kamm, kui kuskil on suusad risti, nagu inimesed ütlevad, no mis rõõmu see siis tunne, et see on selline poolkive rõõm. Tammsalu sõnul peaksime pakkuma üksteisele rohkem lähedust ning kartma vaid seda, et elu läheb mööda ilma, et oleksime armastanud. Kuidas saab aga kirik selles osas aidata? Osad ei ole seda rolli veel üles leidnud, ei ole veel aru saanud, et nad võiksid kirikust leida selle, mis nendel on puudu. Selle, mis annaks nendele rahu ja tasakaalu, võtaks hirmu ära, hirmuga surma ees. Ka Tallinna praost ise soovib järgmiselt aastalt, et suudaks oma prioriteedid paika seada. Ka tema tunneb, et elus on rööprähklemist liiga palju. Ma soovin on sellised, et ma jaksaksin seda, mida ma olen jaksanud siia maani. Ja mul oleks tarkust mõned asjad kõrvale asetada, et neid teisi asju paremini teha. Kui õpetaja on õnnelik ja armastav, siis on ka inimestel lihtsam uskuda, et Jumala sõnast lohutust leida võib. Kui me usume, et elu on igavene, siis me ei rapsiks nii palju ja tunneksime rõõmu sellest, mis meil on. Tänane lumesadu andis kindlustunde, et jõulud saavad meil olema valged. Lumesadu on oodata ka lähipäevadel. Eeloleval ööl on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Ööhakul puhub edela ja läänetool 6-12 puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Homme päeval on peamiselt pilves ja olulise sajuta ilm. Puhub põhja ja loodetuul 6-10 puhanguti 13 meetrit sekundis. Külma on 5-7 kraadi. Ööl vastu laupäeva on muutliku pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja vahetevahel sajab lund ning tuiskab. Külma on 3-6 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -10 kuni -13 kraadi. Pühapäeva päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Külma on 7-10 kraadi. Sellised olid jõulude eelsed Tallinna uudised. Ilusaid ja turvalisi pühi teile kõigile!